Radiador. Hai o radiador, sí. É o radiador, é o radiador. Hola. Ah, mira a miña nena. Pero fala, muller, fala. Oh, Fala. quero ver. Fala, miña nena, fala. Toma. Pobre, vaya por Dios, que lle traes? A ver, que poño aquí, miña nena, para que veas. Ah, sí. A nena. Vou ver un pouco os armarios que te digo. Este lle traía a cadela. Pois estou pensando. Vou cerrar un pouco. Sí. Hola. Que fas ti? E despois, que non pega nada. Mira, trouxen luz pa aquí. Aquí a cuna da nena. Joder, esta pequena, pobre. Bebe, cariño, bebe. Tamén teño pienso, se queres. Pum, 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 pum. Podemos a levar algo que comer as tapas. Abaixo ao puerto. Pero tiñas gana de arroz, non? Sí. Solo e casi na man debe. Bueno, cando queirades. Pois un momento. Tes unha cuchara? E tería que coller algo de todo. Ai, ai, ai. Espera. Ai, que triste. Espera, espera. Quieta. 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 Venga, corre. Esperaba órdenes. No, que te vai a buscar por arriba. Ven, mira a mamá, mira a mamá. Soltarémola. Soltarémola. Pero vamos máis hacia lá. Que non mires. Dalle, dalle, mamá. Ai, mi fillo ya sabe, cuidado. Mira, mira como te anda. Ai, Dios, que está coger agua. Por derecho. susto. Ole! Que estás? Que te dan duro. Veña pa dentro. Vai, vai. Vai. Onde vamos logo? Canto? Sí. Búscalo aquí. Hola, guapa. Mira, mamá, aquí hai algo. Mira, aquí hai algo. É aquí, é aquí. No, é aquí, mira, é aquí. No, é aquí. No, aquí, aquí. Pobre. Mira. Sagunto era, non? No, Sagunto é de Valencia. Ah. Sagunto en Valencia. É o maior puerto de España. Ah. Panto, tes que ir á auga a bañarte, ahora está máis cerca. Vale, donde? No, está ben, no, está ben. Donde queres? A Sonia e o Gil ven. Bueno, mira, a Isa tamén, ai, digo a Isa, a Uxía tamén vai ir. Queres que levemos os dous coches? Pero nada de nada. Si o Samuel non cambia de ideas, o sea, a Isa non falou con Samuel, claro. Si o Samuel quere, ás 10 imos buscar a casa. Pero, Se quere levar o Samuel o coche. Hombre. É unha cousa xa nos falamos. E logo que lle pasou? Ai, non sei, preguntará. Unha chica. Non o sei, non sei, non quixo mirar, non sei, non sei. Ah, entón non é evidente. No, estaban sin agua. Están agora Ah, bueno, agua, están. pero aquel día estaban sin agua. E hoxe tamén se está a marea moi baixa, Está moi eh? baixa, pero aquel Sí. día era moito máis. Que normalmente non se ve todo eso que se está vendo ahora.